Añára aijja bout din foijjonto, bout bosór foijjonto koumor hálotor saidde, koum ibá gulami koum boni giyé goi, gulamor sifat ai giyé goi, gulamir hún boni giyé goi. Ibáre amattú azadir hún banaiti beci beci mehénnot. Inor dase beggúnore buzai, zanaiyóre koumore dase usulor uore ana forer, dinor uore ana forer. Onorattún zetará niki besakina goijjó, goijjó furai giyé goi, onoráre hono hoilé dase hono ar giya gorí no fariyum. Fura koume zane, fura duniyair maincé zane. Toi ehónor bútore añárattú ki gorá foredde? Onoráre duniyaiye bisar gorí felaiyé, onoráre, onorár zominnán onorá lo. Onorá rifúzir mazé kessú mastor boni roiyó, kessú dase alem boni roiyó, kessú ham nogoródde báiyain, onoráre hoiddé. Onorá e torika loiyóre duniyait cánti no faiba, háliya moronor fore jahannamot za foribo. Torika ín felai do goi, koumore thík goríbolla kucíc goró, koum banaibólla kucíc goró. Añára uitaré hóran no fori, itaré hóran no fori. Aijjó aññí koum boni no fari, híyan buzíyoré nizoré nize boni, ar beire banaibólla buliyóre kucíc goró. Duniyaiye tuáñráre dase kena hoó ejazot de felaiyé. Kén zaga nolla baki roiyé de. Tuáñra zedin tuáñra decóre dokól gorí faribá, hédin kénza dibolla buliyóre hítara duniyai saári de. Tóile ehón añárattú ki gorá foredde? Beggúnottú zon zon hátiyar dóra foredde. Onorá ziín niki rifúzir mazé zimmadari gorór, ongor engoror. Toi onoráttu mehénnot gorá foredde. Mehénnot goríyoré manúic ókkole fargari do. Rifúzir mazé cótani no goijjó. Rifúzir mazé amattú besakina goríbolla, uitar loi miliyóre, itar loi miliyóre, tuáñra de e hotá bad dile foijjonto tuáñra dostokot goríba de manúic, ín añára zani, zainna zano, zaina, zana asé zano né? Tóile hé hotálla, onorá rifúzir báiyain ziín niki asó, onorá mehérbani gorí aññí 9 bosór 10 bosór ói giyé goi. Toi ar cánti no faiba, rifúzir mazé ar cánti no faiba. Yián imanor sáñte mani ló goi. Ehón cánti hoçé? Nizor átor mazé. Nize mehénnot goríyoré zodi decór malek boni faródde óile, mone zeén mone hoó gorí faribá. Ín torika félai do goi. Duhar torika, besakinar torika, ikká ikká, ín beggún félai do goi. Ar onorá ziín alem ulama ókkol asó, Ruáingga koumoré hoiddé. Onorá fotowa motowa dor, ikká gorór, ikká gorór, ín félai do goi. Tuáñrar fotowa loiyóre koum boinne né, yían saá foribó age. Tuáñrar fotowa diya loi koume nomás tán foijjonto sóiyi gorí no fare aijjó. Tuáñr ebadot goródde, ebadot tán foijjonto sóiyi gorí no fare de. Toi ín alem boni, mastor boni ki faida asé? Hé hotálla tuáñra yó kensel ói giyó goi. Ehón onorá oinno zonor, oinno koumor hotá loiyóre fotowa doiya bonor, on bonor, en bonor, hín félai do goi. Tuáñra añárar koumor nam dóriyoré tuáñra honó fotowa zahir no goríba. Allaye, Allar nobiye hoiyé, "قولوا لا إله إلا الله دخل الجنة." دخل الجنة, fúrai giyé goi. Uti folana, uti dosana, uti en, iti en, firkabondi hotá ín no tuliba. Firkabondi hotá no tuliba. Ze amol niki Allar nobiye goijjé, hé amol zodi goródde óile híba musolman. Zodi no goródde óile íba kafer. Bana kolma foille no óibo. Kolma foriyóre añára decór mazé alem ulama ókkol tábbe boinne de no dehór. Hínore alem hoi faribá? Hétolla mor báiyain ókkol, úñciyar ó. Honó firka, honó jamat, honó farti, ín félai do. Ziyán Allaye hoiyé, ek rosi dóriyóre zaibálla hoiyé, ek rosi dóriyóre zaibálla kucíc goró. Añárattú fait goríbar honó dorkar nái. Añárattú zominor malik óibar dorkar. Añáráttu zominor malik ówar dorkar, raitor dorkar. Eçé fáth goríbar honó dorkar nái. Hétolla Allar waste onorá ziín gorór, iín loiyóre sarmottún bát fúta no faibá de. Uwaiccá uwaiccá mori zai foribó de. Torika hín félai do. Koumoré koum bano. Insán nái, ehón háiwan boni giyé goi koum. Cokole tokole musolman dahó de. Dari tari ebbe lamba. Dari Cíkottú asé. Yuhudittú asé. Beggúnottú asé. Tuñí iman loi solot dóile tuáñr dariye fosón goríbo de. Iman loi no solot dóile tuáñr dariye honó fosón no goríbo. Aró, ó báiyain ókkol, nizor koumor bodnam man no fán, hé surot goríyoré koumoré saraibálla kucíc goró. Koum unore saraiyóre thík goríbolla kucíc goró. Tóile tuñí zodi koum unore zodi sói gorí faijjó dóile, ekottar gorí faijjó dóile, tuáñr yián ham. Tuáñr yián ham. Aijja rifujir mazé sur, dhahait, bodmac kiyólla uçér? Ín onoráttu zimmadar boinno de hínottú gorá foribó to. Hoto wada hát goríyoré uillá no niya, dhoóñr dhoóñr alem ókkole daháira. Eé? Boni kiyá no faror? Uitaré fua ki gorér, mazi ókkole no zane? Har fua ki gorér, tuáñra no zano? Ekkán mosibot asé. Tuáñrare hodún héçe Bangladecór manúic hodún e háiddo habar de héçe tuáñrar fúañti mucókkol goijjé de, e iínottú biyaram neler fán lager añáttu. Toi tuáñra yián hókumotoré hoiyóre, taráre alok goríyoré hána dito hoó, taráre alok goríyoré bacá dito hoó. Tóile thík óiba. Tuáñra zodi sóiyi gorí solot dóile tuáñra duniyai muhábbot goríbo, Allaye muhábbot goríbo. Tuáñrattú edún hotá no neilibó ar. Tuñí nize thík ói zor goi dóile ar honókiye kessú gorí no fare. Allah razi ói zor goi dóile tuáñra honókiye kessú gorí no faribo. Etolla edún fitna aiyér de kiyólla? E hínor duara, gumrair duara. Honó dece honókiye tuáñrar dec loi no dibo, tuáñrar dec tuáñrattú lowa foribó de. Tuáñra eçé duniyai dekór, foicá dekór, foicár lalosot ma fori giyó goi. Foicá hín tuñí zedún hámaiba hámaiba goi, ekbar imma foicá hín zori zaibo goi. Zendilla niki Arkanor zominottún aijja 1200 bosór foijjonto mehénnot gorí óro zaga zomin zuraila, gos zuraila, ín hoçé giyói? Eé? Ín hoçé giyói goi? 1 minitor mazé hótom ói giyói. Etolla age zominor malik óibolla kucíc goró. Besa kina goríbolla kucíc no goijjó. Etolla nizor kodor nizore baçó, koumor kodor baçáibolla, duniyaire deháibolla yián kucíc goró. Tóile izzot faiba de, ar izzot no faiba. Te hétolla hás gorí rifujir báiyain, onorar híntu ar cékuwa no aibán. Cékuwa zodi aiyé de óile, tuáñrar nam dóri dóri tuáñrare beizzuti gorí mara. Añára iín hor kessúlla honíkalla gorí de no. Nizor koumolla gorí de. Koum zodi gumra ói zagói de óile, añárattú tákiya forer. Longi loi kiyólla beraita, modorosa kiyólla dita, iskul kiyá bainta, eé? Lidar kiyá bointa, elomdar kiyá bointa, corom sára hotá, biyakkol ókkol. Koum bese de yián cíkka, dalali gore de yián cíkka, ar ki cíkka de asé? Ruáingga koum ar ki cíkka de asé? Oinno koumor hotá no hoiba. Oinno koumor hotá no hoiba. Imandar, mumin alem ókkol asé, hókkani robbani alem ókkol asé, híinor waz óite uggúa hotá accíl. Toi onora waz fúinto zaiyóre de asé, zan diya forer de óile hé waz fúna kiyá forer hoidde? Waz fúinto zaiyóre dhahaiti marer buli hoilé, hé waz hín fúna kiyá forer? Hín no fúno. Ar onora añára ze hotá añára hoi, faida koumor lon ne, koumor bodnam on ne, iín añárattú kéyal gora foribó to. Bana ende hotá hoilé óibo niki? Te hétolla hoidde báiyain, iín hodún drama. Iín drama, drama. Waz gore de héçe beggún foicá loiyóre 5000, 4000, 3000 tiañ dile toi waz goittó zaibó. Hé foicá, hé waz híine tuáñráre honókiye asán no goríbou. Hítara honódin haram adde halalor hotá honódin wazot ma no hoibóu. Abba honódin no hoibóu. Kiyá te haram há de tolla. Ekkán kissá hoibóu, uggúa Kuran ayat foribóu, hítar gá híte hañdibóu. Koumottú asór no óibo ín. Zedin decór malek óiba, hédin waz, radio stationor mazé waz fottí din, masala masali, waz nosiyot fottí din solibóu. Ehón onoráttu kessú gorá no forer. Age leçó diyóre zomin luwa foredde. Zominor malek ówa foredde. Zedin zominor malek óiba, beggún gorí faribá. Modorasa gorí faribá, iskul ó gorí faribá, eé? Waz ó gorí, beggún gorí faribá. Te ín tin cúri de felo né? Koumoré fitnar mazé no nizaiyó. Koumoré fitna no nizaiyó. Ín añára gorídde fitna. Koum goré, koume gorédde no. Añára hodún special mediar mazé hodún besa kina gorí óiya hodún asé manúic. E manúic ínor duara beggún abas ókkol, horkat ókkol ódde. Óre uggúa kene manúic uggúa cóhid óiye né saáite aibó. Honókkan to hótara óiye, honókkan to biyaram óiye né saáite aibó. Híin loiyóre de asé, eçé special mediar mazé sáribo. Ín hodún befecá. Héndilla manúic ó asé. Allaye beggúnore ín, híinottú dorkanar tákibolla Allaye toufik douk. Amin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.